Ananda Amirul Di Prasetyo, putra Bapak Mardi. Ananda Alfi Lailatul Zuhriya, putri Bapak Abdul Hamid. Ananda Yuda Pratama, putra Bapak Rohman. Ananda Dadang Prastyo, putra Bapak Dandi. Ananda Kusnul Fatimah, putri Bapak Damas. Ananda Faiz Nurilaika, putri Bapak Rahman. Ananda Fitri Nur Oktaviani Bulan Ramadan, putri Bapak Agus Susilo. Ananda Denny Agus Irawan, putra Bapak Bari Almani. Ananda Tatiana Nimah Sukro Ramadan, putri Bapak Nisni. Ananda Sita Saputri, putri Bapak Tato Suhartono. Ananda Wulan Masroatul Akhiro, putri Bapak Owanji. Ananda Asna Maulinda, putri Bapak Tamir. Ananda Melinda Dwi Februari, putri Bapak Panji. Ananda Dewi Susanti, putri Bapak Katemo. Ananda Diana Mega Nintias, putri Bapak Sudri. Ananda Niha Zahratul Fuada, putri Bapak Fuad Hashim. Ananda Nisa
Oktaviani, putri Bapak Supriyanto. Ananda Indri Arlin Yustafika, putri Bapak Andri Sulistiono. Ananda Yoga Adi Saputra, putra Bapak Tuki. Ananda Fajar Nur Ihsan, putra Bapak Fakhrudi. Ananda Rika Maulana, putra Bapak Mir. Ananda Rafa Karta Saputra, putra Bapak Manu. Demikian purnawira dari kelas 9.